kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV, kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ban ruac banɛ jɛ liŋ, ruac banɛ liŋ a kui̱ buɔ̱ŋ ti ca rialikä ti, cäni kɛ thok naath, kiɛ cäni ti ca rialikä kiɛ cal ti ca rialikä ti ca lath gua̱a̱th kɛɛl, ni tin kɔn tin gɔ̱a̱r kɛ buɔ̱ŋni, go̱o̱r jɛn ɣöö kɛn buɔ̱ŋni ti dee kɛ cop gua̱a̱th kɔn go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee kɛ cop thi̱n. Ɛn mɛ nhiam banɛ liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ cäni kɛ thok naath, bok ɛ nhiam, nɛmɛ ɛ bok kɛl. Ti bok rɛw tëë thi̱n, ti bok diɔ̱k tëë thi̱n. Ca lat ɣöö kɛn buɔ̱ŋni ti ba kä thöp rɛy duël gɔ̱rä rɛy wec kä South Sudan. Duël gɔ̱rä in kɔn tin gɔ̱r gaat Nuäär thi̱n. Kɛ ɣöö dee kɛn kuën kɛ cali kiɛ kɛ ca̱a̱dni kiɛ lɛ̈ɛ̈ŋ tin kɔn tin ca ka̱n kä thok kawayni ca kulɛ la̱th kä thok Nuääri. Kɛn lɛ̈ɛ̈ŋ ti kɛ lɛ̈ɛ̈ŋ African, ala African history, ni tin kɔn tin ca kulɛ la̱th gua̱a̱th kɛl ca kɛ wä la̱th kä buɔ̱ŋni ti ca kulɛ duäc kɛ thok naath. Kɛn buɔ̱ŋni ti ca lat ɛ ɣöö ka thi̱n ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba, ɛn ɣöö ba kä thöp rɛy duël gɔ̱ri kɛ ɣöö bi gaat bi kɛn kuën thok Nuääri bi kɛn ɛ kulɛ ŋa̱c. Ciek mi nɛn yɛn ɛmɔ ca lat ɛ ɣöö bok kɛl, bok rɛw, bok diɔ̱k ca kɛ rialikä kɛn. Mi nyuuth ni ɣöö ti buɔ̱ŋ ti kɔ̱kiɛn bä tekɛ thi̱n bä kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ daanɔ dee buɔ̱ŋni kiɛ dee ca̱rni dee kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Ɛn bok kɛl kɛnɛ bok rɛw kɛ bok diɔ̱k nyuuth jɛn ɣöö kɛn gaat in kɔn in ŋot tekɛ bok kɛl dee kɛ ca̱rni bä dee kɛn kɛ ŋa̱c. Ca kɛ gɔ̱r thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi gat mi tɔt mi kui̱c kuën bä derɛ thurni derɛ kɛ guic. Mɛn dɔ̱diɛn, bok rɛw kɛ ɣöö gat mi ci lɛm ɛmɛth cɛ jiɛɛn kä a, e, i, o, u, cɛ wä kä kuën ɣöö dɔ̱ŋ derɛ riet derɛ tuɔk mi kuɛɛnɛ jɛ. Ɛn bok ɛmɛ bok rɛw kiɛ ca̱rni kɛ bok rɛw bä ca kɛ rialikä. Ɛ wänɛ kä bok diɔ̱k ɛn ɛ bä kɛn itin kɔn ilɛ tiee ci del, kɛ ɣöö dee raan derɛ thok Nuääri derɛ jɛ ŋa̱c kiɛ derɛ lɛ̈ɛ̈ŋ kɛ thok naath derɛ jɛ ŋa̱c. Kɛn buɔ̱ŋni ti ca kɛ rialikä ɛ ni tin kɔn tin lät kɛ kui̱ Africa, kɛ kui̱ kɛ ɣöö duël gɔ̱r kä go̱r jɛn ɣöö bɛ cop kɛnɛ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ci buɔ̱ŋni ti cikɛ bi raar ɛn täämɛ ti la buɔ̱ŋni thok Nuääri rɛy wec kä Juba kä South Sudan, ca nɔmɔ ca jɛ rialikä, ni tin kɔn tin ciɛ nhɔk. Ɛn warɛga mi go̱o̱rä jɛ ɣöö deri ɛ ŋa̱c ɣöö jiɛn ɛ gua̱a̱thädiɛn, deri ɛ jek kä Biakel Media. Biakel Media ci kɛn ti̱ti̱ ci kɛn kɛ la̱t kiɛ ci kɛn ruac ɛmɔ ci kɛn lat ɣöö kɛn buɔ̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ka thi̱n ɛn täämɛ, ca kɛ rialikä alo ci thia̱ŋ ni ɣöö ba kä thöp rɛy duël gɔ̱r tin kɔn rɛy wec kä South Sudan, kɛ ɣöö bi gaat bi kɛn kɛ wä jek kä bi nɛy di̱t bä bi kɛn kɛ jek. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱o̱rä ji̱n bi nyuan nɛy ti kɔ̱kiɛn. Ram mi go̱o̱rä ɣöö bɛ Biakel Media bɛ jɛ ŋa̱c kiɛ bɛ jɛ jek, Biakel Media lät kɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö dee Nuääri dee kɛn dee thokdiɛn dee rɛ cup gua̱n ti go̱o̱l kɔ̱kiɛn. Mi go̱o̱r yɛn ɛ bia kɛ jek kä Facebook, bia gɔ̱r Biakel Media, bi mɛn da̱a̱n lät kɛn bi cu nɛn ɣöö kɛ nɛy ti cuŋ kɛɛl kɛ Nuääri kiɛ kɛ naath ti go̱r jɔɔk dee ruaacni kiɛ läri, dee kɛ cop gua̱n ti kɔ̱kiɛn kɔn wä kɛ thi̱n. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱rɛ ji̱n bi nyuak nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɛ nhɔk kɔn ɣöö dee lɛr thok Nuääri, dee kɛ cop gua̱n kɔn go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n, kɛ ɣöö thok Nuääri go̱r kɔn ɛ derɛ cop gua̱n diaal. Cɛ dee pek cäŋ kä ruaadɛ, derɛ cop bä wi̱i̱ ni̱n kɔn cɛ cop. Nɛmɛ jɛn lɛr da̱a̱n dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram ji̱ di̱t go̱rɛ ji̱n bi nyuan nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi ruac ɛmɛ bɛ kul cop gua̱a̱dɛ, bia tekɛ mal, ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö cia te thi̱n kä cia ruac ɛmɛ cia jɛ liŋ, ɛn i̱ bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku cɔ jäl gɛr mam mam thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.